faribó, híba óilde boro zong. Zibá Kiristan óle añáráre loi gorá cúru goijjé dé, aijja bout bosór. Añáráre loi cúru goijjé dé bout bosór. Kintu kiyá añára zani né? Amate kó? No zani. Cúru gorí dé dé hoitó no fari. Rasta ín dahái dibálla kessú kucíc gorí dé. He bái, ki asé onottú? Azadi bóle, kettali fori giyé dé añára. Ekkán terfalor bacá, uggúa bou, tinnúa fua, ar noóile ekkán duan, ar noóile ekkán sóori. Sair gírar bútottún neerile mottor armir bari. Ar asé né? Yián bóle azadi. Neeli zargói dhoóñr muhaddes. Arkanor zominot 20-30 bosór ukkúa goijjé, tor mastor. Neeli zaibar cót geçot hoódde, "Bái, Rohingya ne Bangali?" Hoódde, "Sar, ami Rohingya." "Bosi táken." Izzot falus ói giyé né kuare? En hoiyé né honó mane, tor mastor uggúare kene bogar aijjó né? Hoibó né? Rohingya ka, Rohingya hoódde yiánor gulamiyotor zindigi fitrot boni giyói. Añára mone gorí de añára beci azadit así, totally no. Yiánor nam zindigi no. Añára yiánore zindigi mone goijjí. Ó bái, mobail loi átot loi de engori thanor, one SB dolor. E one SB dolor de thiañ hín loi Arkanor zominot dór kina faito, zuddó gorá no foitto. Kina faito de Mog bagittú. Zedún Rohingyar fuain de one SB doli aibálla. Dór macá. 35,000 tiar dóre beton. Hítattú ehón sigaret háiballa 10 tiañ nái. Nái ká? 8 bosóror hamani biyak céc. Aññí zuwa kélar lamidde no. Ikká lamito sailé to ikká zaga foribo. Tomar bái ain, ítarar target ki? Ze koumore gulam banaito mone hoó, e koumor hañsé hókkán ham salu gora foribo de re. Ek nomboror mazé koum íbar juwan zara asé, zarar uore Arkanor zominor cánti ocánti, Islamor cánti ocánti, Islam kayem goribar nirbor, e héndilla juwan ól zara asé, tarare gunat mubtala gori, duña dhoóñr dhola hín beggúnore selfa dura banai, góror mazé búa garai eri, duanor mazé búa garai eri, kettalit félai dile ar ítara azadi no faibo. Tara direct target banaiye hare? Namate. Juwan ólore. Toi juwan óle ki tuwa? Ar noile uggúa maiyafua tuwa, ar noile uggúa mobail tuwa. Diyan jinis tara tuwa. Mobail to hono din no faribo. Mobail kine diri nizottún. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. Ekkán tibil tibil diyóre do, dagottu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وقال الله تعالى: أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Fuain dóra dito hoilam de no. تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. رواه البخاري. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kabile kodor wal ehtaram, hazrate ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordar aralot asó de ma o boin ól, hususan Arkanor zominor bahadur nojuwan ól, Allah pak Rabbul Alaminor lokkho lokkho kuthi kuthi meherbani ar cukuriya ze Allah pak Rabbul Alamine añára beggúnore aijjar ecaror horor cómoi yiánot Kuran hadisor hotá hoibálla, fúnibolla, aibólla, boibólla toufik diyé, mouka diyé, suzuk diyé, thaim diyé. Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Onorá alhamdulillah sóroka. Alhamdulillah. Huzur, añáráre kettó sillabor. Keén óiye? Ei, aste. En hoódde óile juab asé. Onor moto, añár moto, fote gade, rude, rastat, bibinno zagar mazé manúic asé de nize? Asé. Edduggún manúic asé de héçe bútottún Allah pake aññí faraiyaré, aññí goribbaré, aññí halaiyaré, aññí bedamiré, íinottún farek gorí tulí tulí aní ei mojlisor mazé boá goráiye de yián Allah taala añáre kobul goijjé de, aññí mokbul Allar hañsé, yiánor dolil. Beci dhoóñr manúic on, Allah dile añáttu zerfua tinnúa sóorit, Allah rahám goijjé de re ó bái, zerfua tinnúar hamani loi sóorit de. Allah bole rahám goijjé de, beci muhábbot goré Allah ibáre. Yián muhábbotor dolil no. Aññí dhoóñr mastor sáb, aññí dhoóñr hed mazi sáb, aññí dhoóñr mazi sáb, یہ مقبول کی دلیل نہیں ہے۔ Mokbulor dolil honnán? Ze manúiccúare Allaye dinor hamolla bebohár goré, dinor hamolla kobul goré, e manúic íba Allar hañsé mokbul. Cáyer ókkole hoór, نہ کالے کو دیکھے نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے سہاگن وہی ہے۔ نہ کالے کو دیکھے نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے سہاگن وہی ہے۔ Allah pake halaiyó no saá, sadaiyó no saá, honnúa gorib, honnúa dhoóñr manúic no saá. Allaye cúdu saá de, har dilor mazé Allar Rosulor muhábbot asé, Allar dhor asé. Manúic ibáre saá de, halaiya de dolaiyaré no saá. Tóile edún maincóttun Allaye añáre muhábbot goré bóli, kintu añáttun aró bout hái lebelor izzot ola, añáttun aró dhoóñr manúic, añáttun aró focá ola, fote fote, rasta rasta, bibinno zagar mazé asé. Héçe tin kisimma manúic asé, rasta rasta duñredde héçe. Yián ódode cáyer ókkole hoiyé, امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ عجز والے بھی ہے، مستولی پندار بھی ہے۔ ان میں جاہل بھی ہے، کاہل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Duniyar mazé ummot ókkol zedún asé, héçe bútore tin kisimma ummotor hotá cáyer íbar mazé hoiyé. Ummot beci asé de héçe bútottun bazo ummot mojlis yiánor dam zane, kintu bura de, mocbuk de, leng de, añdá de tolla e mojlisor mazé házir ói no farer, besarattu beci ocanti. Bura de aññí no farer de tolla, otóba biyaram de aññí no farer de tolla, aññí no farer de tolla, yiánot ocanti. Ek kisimma hodin ummot asé. ان میں جاہل، ibá ettór kamaitté, mojlisot ettór mati no fare. Ekdom mati no faribá onorá, onorá, añáre no sinó onorá, añár uggwá kelas on na. Nizam, matile aññí lori zaiyum. ان میں جاہل بھی ہے، کاہل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Asé de ummot ér bútottun musolman nam diye, Abdullah Abdur Rahman hoi nam diye, thík asé. Islam dormo ki jinis, Islam ki jinis, dormo ki jinis, mojlis ki jinis, ulama ki jinis, Kuran hadis ki jinis, iín no zane. Nam di táikke de, kalima uddá cúddo gorí hoi no faribó. Maáni to duror hotá. En ummot asé né? Allah, onorá no matiba, Allah. Asé né? Aró dhoóñr gorí hoó, asé né? Yían ekkarar goijjó, matilé buzíba, no buzíba noóile. Asé. No zane, no zane, íte no zane de yían uddúa hoói no fare. Íbaré hoó de jahele murakkab. No zane, no zane de yíano no zane. Íte mone goré de añí bout kessú zani. Ar uggúa asé de no zane, kintu íte no zane de yían hoói fare. Añí to musolman, añáttu bout kessú zana foribó. Yían íte zana foribó de yían hoói fare. Zana foribó, añí de kessú no zani. Héndilla uggúa no zane asé. Ar uggúa asé de no zane, no zane, no zane de yían uddúa hoói no fare. Musolman hísabe añáttun ki ki zana foribó, yían uddúa íte no zane. Héen uddúa óile dui no zanani odot óiye. Íbaré hoó de jahele murakkab. کد که نداند و نداند که نداند، در جهل مرکب ابدالدهر بماند. No zane, no zane, no zane de yían uddúa no zane de óile, ei no zanani loi íte koboror fet foijjonto foóñsibó. Kiyá íte zane kuwala dua? Íte zana foribó de yían uddúa no zane. Héen uddúa óile íte cíkibálla kucíc no goré. Kiyá íte hoó de ki añí bout kessú zani, musolmanor fua óile jonnotot za, héen buzé. Héndilla hodin asé, no zane de. Dui kisim óiye né? Arek kisim asé. ان میں جاہل بھی ہے، کاہل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے، سینکڑوں ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Inde hom. No zane, otóba zanilé yó mojburan biyaramolla, ocúkolla, buralla aái no fare. Inde hom. سینکڑوں ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Lakó lakó, cóto cóto, házar házar endilla yó asé, zará e maikor awazolla buli disturb ódde, maikor awazolla kempor mazé tái no faribá noiyé, en hoódde yó endilla hoózon no házar házar asé. Allar nam fúni no faredde endilla manúic házar házar asé. Tóile hédun maincóttun aibólla yó, zanibólla yó, Allar nam fúnibar óiyar bútore Allaye zodi golaiyóre e mojlisor mazé anaiyé de óile Allaye raham ekká goijjé né beci goijjé? Macállah, in beggún tobuli gola fai. Bout beci goijjé, en hone sai dekí zai. Óiye, buzái faijjum tóile moza óibo. Yián forikká goijjé de, tobuli gola óine no, cilla wala asé né nai, yián forikká goitté mone hoó, inna lillahi, tuáñr beci asé re. Ó bazi, ar no hoiyum, añí bonnai gorí zani. Eçé hoto soya furai giyé, macállah. Khair. Tóile Allah pak Robbul Alamine añáráre rohom gorí, doya gorí, korom gorí, e mojlisor mazé házir goráiye de yián Allar beci rohomot, dilottún Allar hañsé abbar cúkur adai gorí, alhamdulillah. Toi huzur one, tóile thík asé, añáráre kobul goijjé, toi kobul no goré de Abul Husain tará wifi siber dua, Free Fire kélar de. Ín endilla koi giyó. Ín Ruáingga hoódde no ni? Mozlum hoódde no ni? Tará dec sára hoódde no ni? Gairottan uddá tarattú nái. Keén óiye de? Keén óiye de yíanor ekká gorí bistarito hoi baade mozul lami. Arkanor zominor uzu nozor di só. Ettittirin siyon siyon Mogor fuain, ziín agura funda hodin Mog, moille cóhid óibo hén honó ikká nái. Iman wala yó no, ítara bahádur ó no, kafer hoddé yián buzdil de Allah ye hoiyé. Tóile ítarar iman ó no táile, beiman óile, ítara zodi, ítara zulum háiye de hén ó no, moille cóhid óibo hoiyé de hén ó nái. Hén ó dóile hodin siyon siyon Mogor fuain cúdu matro ekkán dec faibolla gairot loi zodi goijjai faredde óile, uggúa musolmanor fua, zibáttun dhuañ, bahádur dhuañ, eto boro dhuañ, zibár montún tinnó Mogor fuain thák goille uggúa cóman no óibo, etto dhuañ ola bahádur. Aziya din hoçé, dórmo hoçé, kettali gorí gorí, zibá iman wala hoó, zibá moille cóhid, hé, zibáre zulum gorá giyé, hén uggúa manúic, hén uggúa jowan bahádur, íba endilla kettalit foriyóre zodi dórmo uddá zodi fora fele de óile, mosóidor hañsé de nuaiyé de nuaiyé, mojlisor hañsé de nuaiyé de nuaiyé, bolke ekká gorí kualor samuddá zodi ekká gorí no kurar de óile, decór fikir loiyóre, héen de óile híba Mogor fuattún aró hóraf ói giyói náki bála óiye? Namati tará hóraf ói giyói. Mogor fuattú de ekkán gairot óile asé. Ibáye gairot uddá hárai felaiyé. Hárai felaiyé ká? Yían hoiyúm de ekká gorí. Na háraito, hárai felaiyé de mani asé. Hárai felaiyé de ín asóle musolmanor fitorotor mazé hárai felon nái. Hárai fela baiyé de hodin asé. Yar age mokoddoma hísabe uggwá ayat pec gorí. Mor báiyain, zetodin foijjonto añára nizoré nize bodoli no faijjum, hono dino e koum ibáye cánti aní no faribó, azadi aní no faribó. Gal maridde no Allah hoódde ayat. Sura Ra'd, 11 nombor ayat, Allah hoór, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah pak Robbul Alamine formadde, hono koum, hono koume cánti ar azadi honodin no faibo, ze koume niki nizoré nize bodoli no faribo. Nizoré nize bodoli faredde óile koum ibáye cánti azadi beggún faibo. Age añáráre bodola foribó. Añáráre bodolon mani duanor mazé ceththa ói fori táki, sokka kela kela boi tákon, mosóidor hañsé uddá no zon, cúkkurbare baade bosóri musolli uddá no on. Enne namate. Dhoóñr gorí hona zekka. Ó bazi, buk boni boni decór mazé accíla de uá, nizam táite táite, ekkuare nizamot fúnat giyói de, beci sída boli hoi baijjé. Awaz diya foribó. Endilla norom gorí felaiyé de hon tará, rasta uá dahá di. Endilla norom gorí felaiyé de asóle añárar ducmon óle. Ziínoré añára ducmon mone no gorí. Asóle añára ducmon mone no gorí tarare. Tarare mone gorí de añárar dusto, en añára mone gorí. Endilla hodin ducmon óle añárar gulam banaibólla sára zibon bór anewala nosol, 14 gucthíre keéngorí gulam banaibó, fikir yíanot lami, átai tuwai faiyé de, plan goríyoré bana zaibó, inde musolman ót faile to fiçót darar uzu gorí felaibó, enot fai planot lami giyói. Keén planot? Zibon bór gulam banaibólla fikir, ze koumoré sára zibon bórolla gulam banaitó mone hoó, nati futi 14 gucthí beggúnoré zodi gulam banaitó mone hoó, ita e koum íbar hañsé hokkán ham salu gorí diya foré. Hokkán ham salu gorí dile ham ói zaibó. Yían to mone raikko station. Hono uggwá koumoré, hono uggwá manúic ólore siriyal dóri lattar mazé tiya garai, guli mari mari, thiki thiki mari feladde óile, uggwá gura fuaye uddá hoibó de, sowa hodún zulum gorer. Faittí keman, thiki thiki ke mari feler, en hoibó né ze? Namaitto bedhor gorí. Hoibó né ze? Hoibó. Kintu thiki thiki guli maron, lain dóri tiya gara, yián boro zulum no. Hoto zulum kan óito? Yáttun aró boro ekkán zulum asé. Yián honna? Nise asíloi guli mari mari no felai. Nise asíloi aiyédde nosol, tarar nati futi 14 gucthí, beggún gulam banai, terfalor bacát bosobas gorai faribó de, gulam banai faribó de. Yián óilde thiki thiki guli maronottún aró boro zulum. Nise asíloi, keén hoi? Ain mozlum no né, in dec hára no né, inore hámaka añárattún sohozugita gora foribó. En hoiyóre sohozugitar nam di, matar uottú nise asíloi, Arkanor zominor zin zulum asé, in beggún dilottú musi felabai. Kela hána dibo né, gop hána dibo né, e? Kúci, kúci, kúci dedde bóle, hoto hono ham nai. Nam ke waste ham di kúci dedde. Kúci dibálla ze koumottún zulum fora zaiboi, ze koumottún zulum fora zaiboi, tarare honodin Arkanot zaibálla, decót firi zaibálla mehénnot no goribo, mukottún honodin ar no nelaibo. En ódde óile, Ítarar forottú aiyér de nosol iíne ar zaibolla hoibó né? Nomato gó. Zará zulum háiye, dun fiça háiye, taráttu zodi zulum fore fele fare óile, yar baade aiyér de ziín nosol asé, iíne to nam uddá no dóribo. Tóile tarár target yián zulum fore felo. Fore felaiyé né? Fissá firi zona felaiyé né? Fissá firi sailé no dehe, zulum foraiyé né no fora? Fissá firi sailé otfa. Zulum fora giyói. Clear. Tóile tará yó otfa iye hare dóille, hare dóille behétor óibo. Arkanor zominor ziín bura bura manúic asé, murubbi manúic, tarár uore Arkanor zominor cánti ocánti nirbor no. Kiyá? Ítara hoódde añárar hayat to fura giyói, dari moc sáda ói giyói. Añára ehón fikir goillé honó as no óibo. Arkanor zominot firi zai fari né no fari, honó biccác nai, garanti nai. Tóile garanti zehón nai, en ekkán zaga asé, ze zagar mazé hámaka garanti za foribó, ziyánor nam kibor? No mate? Onora buzón né no buzón, yián ottá bolla boyan hoiyí de. Yiánor nam kibor? Kobor. Koboror fikir olla mi murubbi óle gattí fuska hañdot loi Arkanor zominot zaibar to 50-50, zaito fari, no zaito fari. Kintu zikká hámaka za foribó, no zaile no faribo. Garanti za foribó de, rasta yián ekká saf gori buli hoi. Tará gattí fuska hañdot loi lami giyé goi tobligot. Mosóit goillé goi tará gattí fuska loi. Ítarare murubbi ólor uore acá, honikka gorí faribó né ar? No mate. Yar baade ekdom gura, bura cec. Ekdom ziín gura asé, ítarar uore yó Arkanor zominor cánti ocánti no. Kiyá? Hóde ítarattún Arkanor zulum tará no deké, fúinne de cúdu. Keén hoibó dhoóñr óile, hóde añáttu baba taráre bóle Moge beci fitthíl. Añárar baba taráre bóle Moge beci fitthíl. Eddúr hoibó de. Yáttu ar beci hoibó? No hoibó. Eddúr cúdu hoibó de. Tóile gurar uore yó no, en hoóde ítara honódin Arkanor fikir goríbo né? No goríbo. Gura yó no, bura yó no. Gurar uore yó acá nai, burar uore yó acá nai. Tóile Arkanor zominor azadi ar de cánti, dec fa de no fa, Islami cácon kayem gora, cúdu matro juwan ólor uore. Har uore ze? No mate. Onoráre ebbe ehón Arkanot foóñsai diyum buli dhaijjó né, dhoron niki? Aññí hotá iín endilla górgo mahfilot uddá no hoói, górgo mahfil mani iín omá manúic no. Hoicce hoindór mahfil hoilé ham buri aijja biyar rasta gane nuaittu. Tomacá saite aiccé de ere tokbir dibo de. Tarfore attú mocbura iín dahá diya foredde asé. Tóile ei juwan ól, itará ela ducmon óle sinta goredde, hóde gurare yó sári do, burare yó sári do. Gura ólor uore mehénnot goró, tará zate dinottún firi, aste aste buddi óile mottor, balek óile mottor, bála honnán, hóraf honnán ar no sinibo. Itarare nisor tuloti training di dilo zai, dhoóñr óibar fore fore kiristan ói zaibo. Itarare training iba do, dinottú dure gorí felo. Keéngori goríbo aññí dahái. Iín beggún fikir. Uggúa askori jong hoó, ar uggúa fikri jong hoó. Askori jong ziba asé, hátiyar tolowar loi mukabela gora. Íba boro jihad no, híba boro jong no. Yáttun aró uggúa boro jong, ziba plan gorí demak loi maribo, híba óilde boro jong. Ziba kiristan óle añárare loi gora cúru goijjé de, aijja bout bosór ór. Añárare loi cúru goijjé de bout bosór ór. Kintu giyán añára zani né? Amate kó? No zani. Cúru gorí de de hoói no fari. Rasta iín dahái dibolla kessú kucíc gorí de. He bái, ki asé onottú? Azadi bole, kettalit fori giyé de añára. Ekkán terfalor bacá, uggúa bou, tinnúa fua, ar noile ekkán duan, ar noile ekkán sóori. Sair girar bútottún neerile mottor armir bari. Ar asé né? Yián bóle azadi. Neeli zargói dhoóñr muhaddes. Arkanor zominot 29 bosór ukkó dhagiri goijjé, tor mastor. Neli zaibar cót geçot hoódde, "Bái, Rohingya ne Bangali?" Hoódde, "Sar, ami Rohingya." "Bosi táken." Izzot faluzu óiye né kuare? En hoiye né hono mare, tor mastor uggware kene bogare aijjó gele di né? Hoibo né? Rohingya ka, Rohingya hoódde iyanor gulamiyotor zindigi fitorot boni giyói. Añára mone gorí de añára beci azadit así, totally no. Iyanor nam zindigi no. Añára iyanore zindigi mone goijjí. Ó bái, mobail loi átot loi de enguri thanor, one SB dolor. E one SB dolor de thiañ hín loi Arkanor zominot dór kina faito, zuddó gora no foitto. Kina faito de Mog bagittú. Zedún Rohingyar fuain de one SB doli aibá lage. Dór macá. 35,000 tiar dóre beton. Hítattú ehón sigaret háiballa 10 tiañ nái. Nái ká? 8 bosóror hamani biyak céc. Aññí zua kélar lamidde no. Ikká lamito sailé to ikká zaga foribo. Tomar bái ain, ítarar target ki? Ze koumore gulam banaito mone hoó, e koumor hañsé hók kán ham salu gora foribo de re. Ek nombor or maze koum íbar zuan zara asé, zarar uore Arkanor zominor cánti ocánti, Islamor cánti ocánti, Islam kayem goribar nirbor, e héndilla zuan ól zara asé, tarare gunat mubtala gori, duña dhoóñr dhola hín beggúnore selfa dura banai, góror maze búa garai eri, duanor maze búa garai eri, kettalit félai dile ar ítara azadi no faibo. Tara direct target banaiye hare? Namate. Zuan ólore. Toi zuan óle ki tuwa? Ar noile uggwá maiyafua tuwa, ar noile uggwá mobail tuwa. Diyan jinis tara tuwa. Mobail to hono di no faribo. Mobail kine diyé nizottún. Toi ki goribo? Hóde tejjam banaile gom óibo. Góttu asté asté zin maiyafua ól asé, hínore zodi nela dile, itarar nozorot toi ki goribo? Hóde tejjam banaile gom óibo. Góttu asté asté zin maiyafua ól asé, hínore zodi nela dile, itarar nozorot zodi bazile, zenat mubtala ói zaiboi, guná gore dite dormor ar hañsé uddá no zaibo. Yar baade itara uggwá mogor fuar moto gairot uddá no táibo. Selfa dura boni kettalit fori zaibo. Tejjam banaiye de hare? Namate kou. Maiyafuare. Maiyafuare tejjam banaiye de kengori? Górot ai, ehsani goródde bóle. Ó Allah, ebbe norom ói giyé. Giya ki re? Tuáñra kengori solor firo? Hoór lor kengori? Talac goittó aiccé kengori ai? Uba ebbe norom ói giyé, Sokina tu. Hódda kengori? Zamai maiyó decót cóhid ói giyói. Asé de uggwá hala, uggwá maiyafua. Biya di no faridde, zoutuk sára honikka no loi zadde. Keén goittám? Ó, tottú zuan uggwá asé naki? Asé. Sóorit diba né? Sokina bi arekki norom ói hoódde, Allah, ehsani goriba. Ettór ehsani de ar no táibo. Ehsani goródde né ducmoni goródde? Onora hoódde ducmoni goródde. Sokina biye to ki buzer? Ehsani buzer. Diba né hoirar, Allah, háli añára hottú fonná nai. ABCD uddá no zane, kessú no zane. Susukka halaiyó, kengori sóorit ditam. En hoibar fuare fuare, uitara hoóde, thík asé, fonná no táile ekkán zaga asé, holiba hamot diba né. Ki hamot bóle? ABCD no zane de íballa ki ham? Sokina bizziyóre holiba hamot loi fordar bútore accíl de maiyafua. Rasta rasta hazinna minna asa zawa gorédde thaimot Abdul Amin, Abdus Salam, Soidul Amin duanottú boi íbar tamáca sai sai fise fise duri duri zenat mubtala ói. Ettór dhuwa ola manúic beggún durbol ói giyói. Zenat lagai di faijjé de. Fisali, zagguru dure fon dure. Íba zodi baár kule no neilto, ítara lot faito né? Ítarar nozorot bazito né? No bazito buli ítara zenat mubtala óito né? Zenat mubtala no óito buli bahádur bonito né? Bonito. Selfa dura banai félai bolla moksod. Accá, ya Sokina Hatune hoódde, te tui boi tábi né, toré kessú diyum né? Añáre yó diba? Wallai, edún bála. Ó, toré yó diyum. Hoódde añí ki goittám, añálla ki asé? Hono hospital gusa asé ni? Ki gusa bole? Hospital gusa bole, hodin no raké? Hospital gusa bole. Accá, hospital gusa no ni? Thík asé, tottú zodi hospital gusa yó gom no lage óile, tolla ekkán ham asé, volunteer ore faní hábai faribi né? Volunteer ore faní hábai bolla loi dibe, tor gaiya. Cóñço wa no loó de. Lode honnúa ekdom rariwa. Loi, sára din alsi ham goredde manúic. Gúri gúri afani faní, afani faní, tirec no laliyo faní. Faní hábai bolla morotfuain na, ére morotfuain loi no fare. 10 kelas mastor, sibi diyóre, sibi dite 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 dite, céce zai sibi uddá diye. Hóde ek mac baade sori, sori mani tolla sori nai. 10 kelas mastor. Wallahil azim, ar cúndor hálot ói asé, 8-9 bosóror. Íba yé adá kelas de tin kelas dóri fonná forailde maiyafuain íba ehón 13,000 tiyar dóri sori gorí raikké loti. Ei ze foraiyé mastor, ar cúndor hálot ói asé hoidde. 10 kelas mastor. Volunteer ítu dó no lo. Hoi no fari tar kismot endilla ka. Nai. Susukká haloni ABCD uddá no zane. Íbaye sibi dibar fuare fuare oke ka. Buza zadde tarar moksod, itarare nela di zuban ólore cikar gorí felaile, buzdil banai felaile, Mogor fuar dikká ekkán gairot uddá dilot no táibo. Decor nam no loibo, dormore kessú gail diliyo, kualor samudda no kuraibo, aste aste faille tara kiristan boni zaibo. Toi juwanore norom gorí feri faille, bura adde gura ki, inottú to hono acai nai. Gulam banaito mone hoódde óile tóile dhuwalare keén gora foribo? Norom bana foribo. Norom banaite tejjab banaiye de Sokina tarare. Allahu Akbar. Yián óilde nise así loi ador dahái, ducmoni goijjé de na dusti goijjé de? Onora dikkar fanir tep hoçé? Hé? Fanir tep cúndor gorí sairó hottú, walla, eçé maiyafuainde fani loibo. Baáttu maincé no dehe fán, ekka sairó hottú forda di diye, enten diye né hono? In rastat naki bútore? Beci bák kemp ólor mazé fanir tep mein rudor montun, faille duanor montun. Duanor mazé Ruáingga maiyafua fani lani libo duanottún. Ruáinggar juwan ól duanot táki de ítara nozor di di saibo. Zenat mubtala óibo, óile mottor duan norom ói zaiboi, komzur ói zaiboi. Yar baade gulam banai fatiya goraiyum. Kiya moksod to tare norom goron. Tare norom gori faille ham céc. Hóde huzur, añárar inde ehsani no gorer, one etodin bade aile ki hoila? Ehsani gorer, thík asé. Ehsani gorer de yián buzitam. Zodi añárare zen gorer, endilla zodi añárar dormore yó goitto, tóile buzitam de añárare ki gorer? Ehsani gorer. Onor górot zodi elaile mottor terfal ekkán uçí zaile goi, sóbi mari tuli dibar fuare fuare, zon no foille zodi ek gora anik fani dhali di, sóbi mari tuli dile terfal adde bacaiye ne? Cóñço gori mato aró. Ó bazi, ekka dhoóñr gori mati faro sai. Aiye ne? Ya onora dhoóñr gori matonor dara duwa murubbi sók kúlli. Sók kaçi buzér fán gori buzér de bála naki? Ítarar uzu sai añáttu hokkán hotá forai giyói. Aiye, onorar eçé hottú mosjid asé de no ni? Mosjidot zodi bera uri giyói, bera báñgi baade kuñur goli zodi towaf goille yó, volunteer 1000 ai, 1000 gán sóbi mari tuli dile, honodin ekkán dara aibo né? Aibo falla? No ká, iyári Rohingya no niki? Tóile buza zadde dormore no gore, añárare goredde, tarar moksod óilde añárare dormottú dure goron ne naki ehsani goron? Dure goron moksod. Modorosar maze edún manúc, edún fuain, ítara bare gore hoçé zaibo, taralla leftin laibo. Honodin leftin diye de asé né? Asé falla? Nai. Kintu diyan gor, cúruttu ekkán zodi dhake mikká, ekkán zodi háli zaga tá, dorhasto dibar fuare fuare yót aiye né? Ehón nogod nogod leftin laibo né no, hodún laibo? Onorár mosóidor leftin hoçé? Hé? Nái? Hoçé? Yián mosóidor náki itarar gín kobza gorí felaiyé dé? Kobza goijjé dé. Ítara zeén añáráre dure gorí felaiyé, din dormoré tará zeén muhábbot nogorér, tará zeén taráre nogorér, thík todruf añára yó nogorír. Imam sábor beton 3 mac baki, 50 tiañ lagilé añára de tin bar añáre góre ano. Dormottún ítara dure gorér gorér, añára yó ói zair goi dure. Ítarare loi adde modot goróiya, hesani goróiya tarare loi, zará añárar hás, tarare loi hoddúr bec kom yián no dahái di. Notún notún Arkanor zominottún aiyédde thaimot, ar tui hoibar moksod no, añí ene endilla ancolik báca loi boyan no gorí. Kuran hadis di ze mozurore dóri, e mozurore boyan gorí. Kintu hotá iín aái zar goi de cún cún. Ebbe cún cún aái zar goi de, etalla Kuran hadis sára hoidde no. Kintu ki Kuran hadisor bútottu, hoilé de kitabor bútottu. Ki hoiyé diya? Arkanor zominottún aiyédde thaimot, hálottún uçí uçí, fuçe fuçe uçí uçí aiyédde thaimot, añáráre hodine ferec faní di di, theng duwai di di, tuli tuli, ulamaye keram ólore basi basi loi, mosóid bañdí di, madrasa bañdí di, beton solai solai héngori solai loi giyé de hodin manúic asé, ín honnín hoó zai? Forai félai de nimok háram diya. Honníni? Molori faáçittú loi loi ore fañs tikul cúna zurai de udda nai? Allahu Akbar. Ai ai baade tará añáráre modot goijjé de no, cúdu añárar dormor udda goijjé. Dormot zeéñtte manúic bec ói zargói, mosóid furaiya manúic. Itará din loi zeéñtte beci lagi giyói, héen óile torokki beci ói zaibói, gulam banaite muckil ói zaibói. Hóde itaráre dinolla modot goré de, taráre bondo gora foribó. En hoi elan gorí diye, hé, molori faáñti eçé aile hóbor asé, ziyolot za foribó. Onoráre dhai fare né molori faáñti? Fare holla? Aram no faribó. Uggúa Bangladecór fokkottún, Bangladecóttun uggúa jomaat aiyóre onoráre eçé mosóidot ai faijjé de endilla asé né? Sombob no. Kiyá sombob no? Ai kiyá no fare? Accá, bondo gorí di baade abbar zaráre bondo gorí diye, tuáñra no goijjó né, añára goríyum, en hoi bondo goijjé de, náki tuáñra gorí no faribá, añára de no goijjúm de, no goijjúm, en hoiyé de. Itará yó no gorér, gorér de itaráre yó bondo gorí don. Tóile buzá zar de Islamor modot bondo ói zailé itarar mosóid madrasa dinottún asté asté manúic dure zaibói, hétte tarare gulam banaite asan óibo. Dormottú dure gorí félai. Báiyain, ze koumore, hoitá hoilam de, ze koumore gulam banaito mone hoó, tarar juan duwala zara asé, tarare ki gora foribo? Norom gora foribo. Itara eçé nai fella, ar hotá buzón no onora? Náki buzón no hoidde, no buzó? Gom gorí sida manúic onora Allah dile. Hétolla niki aró añáre entú ekkán fusar, entú ekkán fusar. Hóde huzur endilla hotá hoiyó, ín kengori hoitam eçé añí? Ín hoilé onottú abas añár góttun ar diya foribo. Toi hoi faijjum na, eçé aró hoiyum añí. Ar noile añí zurainna mazani, motor boyan gorí boi táikkun de be. Ki hoiyé de? Ó, hokkán ham salu gora foribo de, eçé ekkán. Yián óilde juan ólore norom goron. Toi koum íba gulam boni zaibi. Yar baade arekkán ham salu gora foribo. Ze koumore gulam banaito mone hoibo, e koumor zin elomdar asé, elomdar uththó no diya foribo. Elomdar uththó no dibo. Elomdar uththó no dibo. Rohingyar bútottun elomdar uçíbolla hono bebosta asé né? Ín cóñço kamato hoidde. Asé né? Ekka gorí dhoóñr gorí maitto no farsí, onorar foór dóro. Kiyólla hoidde faron né? One buzíbolla, onottú ekkán jozba aibólla. Nizam mari fúnile onottú fúni no fúni edduilla. Íba a gorí sai táki fúnaloi no fúnaloi edduilla ói zaibi. Ar noile onottú no udda gorí. Ki hoiyí? Elomor bebosta. Hóde elomor bebosta yó goijjé. Fara fara ai baade hoiyé, tuáñrar Rohingya no né, tuáñrattún elom laibo de no né, tuáñrattún elom cíka foribo de no né. En hoi hoi elomor bebosta goríbolla hoi lal lal iskul bañdí diyé. Ki bañdí diyé de ze? Ar ki dhoóñr? Eskul. Onorár farat nái? Hoón asé? In lal rong ne hala rong? Lal lal bañdí di. Héçe abbar dhaki anoinna uggúa raikké, biskit anoinna uggúa raikké. No raké? Duizon. Abar medhom uggúa, sar uggúa, hozon? No mate gó? Sairjon. Rakí, dhaki tó zabi inna bozorot. 8ta baze mana gorí diye, imam sáb. Bondo. 8ta bazile bondo. Ki bondo? Onorár kendila no? 8ta bazile bondo. Kiyá? Thík 8ta baze iskulot uçá foribó. Héntu baade sara din iskulot dhahito aibá de loi zai biskit hábai. Hái helo mari 4ta baze fanna dhaijje. Fonná foraiyé né? Mato na? Te elomor bebosta goijjé hoddé? Elomor bebosta goijjé hoddé hó? Maze háluk gen tumaitté diba honno. Elomor bebosta goijjé hoddé hó? Elomor bebosta goijjé de no asole. Uggwá Ruáingar fuare biskitor lalos di, dhahaite hái loi zaiba de, sara din hái helo mari nerai di. 9 bosór fán. E fuaindóre fonná foraiyé de. Zaga hínottún uggwá Ingilíc lekóiya, Ingilíc foróiya, Ingilíc hoóiya neillé né? Arkanor zominor añárar hodin beci beci dami dami mastor ól, añárar ustad ól, ítara zodi góre góre private foraibar bebosta no goittó, en óile añárattún en en elomdar toiyar óito né? Zará bidecor mazé zai, nizor razore, nizor moksodore, nizor zulumore, decor hotáre buzái fare, endilla honodin mastor no uiththó. Mehénnote goijjé bóli, aziya dec bidecóre uggwá gura fuare laga dilé engorí hoó cúru de Ingilícot hotá. En no nize? Allahu Akbar kabira. Cíka! Endilla elomdar mehénnot gorí felaiyé ódode. Onorár moktobor mazé moulovi sábe mare né? Hé? Mare de éçe fuain za. Tui tará hoódde mare de éçe fuain no za, tuáñra no maijjó. Ei, mastor sáb, saiyó, suáñtor loiba, sóri céc. Kiyá maille ki no aibó? Fuain no aibó. E fonná fora de héçe zai boi táibo, héçe no mare de héçe aiyé fán. Sur gorí óile aiyé bi héçe. Fonná táikke de. Maiyó toratori nise asíle, "Ó fut, biskit dui aiccé," bóle, "Za, za, dur, dur, dur." Duñrai diyé. Onorá uggwá decót táite fúnnila né, íba aigiyé diya. Iskulot zaiyó, biskut háiyo, mari ki óito de? Mastor dada maribó, góre góre ai dhahaibó, yá dhaker. Loi zai neçai ze hái helo mari 4ta baze fán. Fonná foijjé né naki fonná, fonnáttu luçai ze, luçai ze. Tóile elomdar uiththó der né? Kintu surotor uore uottú plainor mazé ki elomor bebosta goijjé. One ehón Google or mazé search gorí soón, Rohingya iskul, Rohingya fonná mari soó, héçe dekíba de beggún iskulor sóbi. Fonná forar de endilla tuillé duwa. Dahár de duniyari, de fonná forar itarare, kitab uggwá kúille de eddur. Hái helo bade ar kessú zane né? Amar to hoidde no zane. No cíka. Elomdar tuler de no, bolke uiththé de ínore mari diyé de. En no ni? Ze dún maijjé beggún elomdar. Céc. Hoto boro boro elomdar. Donald Trump loiyóre sorasori hotá hoi fare de. Arkanor zominor hotáre buzái fare de. Endilla endilla elomdar udda hótom ói giyé né? Hótom ói giyé. Tóile hótom ói giyé de ín to Rohingya maijjé de bála. Acá gorí añár buzá ziyán, onorár gán hoi no fari. Añár buzá moto hín Rohingyar main no. Rohingyar di maron. No buzá falla? Rohingyaye zodi mare de óile, cúdu elomdar gotá tuwai tuwai maijjé. Asolor mazé tóile tarár moksod, Rohingyar moksod no. Rohingya to thiañr fol ói giyói, zulum háiya manúic, lub daháiye mattor Rohingyar di maraiyé. En no ra, añár buzót yián, onorár buzót ki hoó óibo? Tóile elomdar uiththé de, tuler de, naki uiththé de ínore hótom? Hótom. Ze koumore gulam banaito mone hoibo, koum íbattún elomdar uiththó no dibo. buk banai zibon borolla gulam banaibo. Honókiye nizor razoré buzái no fare bana, buk banai felaibo. Banai felaiye añáráre. Hoóde huzur, elómor bebosta goijjé hoó. Hé, elómor bebosta zodi goillé, edún kolej varsity asé, hínor mazé zodi añáráre onumoti dito, Rohingyar uggúa uggúa juwan fua, ítara Ingrazir mazé dur perfect óito, ítara uggúa uggúa engineer, uggúa uggúa doctor boni, degree hásil gorí gorí loi aito no aito? Hoóde huzur, one keéngorí hoi faro ítarar hotá? Ítarar hotá kiyas gorí de, añárar koumi madrasa zedukkún toloba ól asé, híine zaga ba zagattún nombor loi aiyé de tolla. Fotiya Háthazari mazé zedukkún añárar Arkanor fuain fonná foré, híin ezzon foijjonto Rohingya foriso di no. Sur gorí jonmo nibondon, fonná nibondon di. Engorí sur gorí. Onumoti asé? Tarar fonnar bebosta goró. Báñgawa, rariwa, ene lesura mesura, uggúa oñl háitte de guñça théng udda no, uggúa oñl hári giyé de. Ibar oddo zodi tuñí bidec loi zai faro de óile, Rohingyar Ingrazir mazé hotá hoi fare de endilla fuain asé. Rohingyar elóm cíki fare de, dhaktor boni fare de endilla asé. Ítarare kella onumoti di bidec zai fonná forai no faror? Tóile buzá de, uám faror, family diya loi zor goi uggúa oñl háitte de. Yián de faror. Uán keno faror? Tóile buzá za de tarar moksod elómdar uçíle raz buzá di faribo, bas, duniyaire zanai faribo, ítara first ói zaiboi, ítara tol fori tákok, engori buk banai rakón moksod. Buzái faijjí né onora? Allahu Akbar. Tóile elómdar zeén uiththó no de, añára yó zodi no tuli, ham no óibo. Keén gora foribo añárattú? Añárar fua súa ziín aiyér uçér, iínoré zodi añára dinor cíkka no di, honó dino añárattú cánti azadi faibar honó kessú nái. Hóde Allah dile cíkka dir. Uggúa rari maiyafuaye racón besi besi, 500 thiañ, 1000 thiañ ator muçot rakí, mace 500 thiañr dóre Ingrazi foradde asé né? Cóñço gorí mate to. Asé. Honó góror mazé en asé né? Mastor sáb uggúa rakí, utor moulovi sáb uggúa rakí, imam sáb uggúa rakí, añár imam sábore rakí, 500 thiañr dóre mace private foraidde, 500 thiañr dóre añár fuabare Kuran cíkaidde en asé né? Nái. Endilla táile uggúa át tuli dahó sai. Nái. Nái de. Hé, táile yó beci hom. Uán ukká beci. Kiyá yián hommá de 10,000 uá. Ekka ekka Inglis lekí zanile fua diyóre 17,000 thiañ beton háibo. Toi moulovi banaile ká? Hóde inde 3,000 thiañ beton. Ere 3 mac baki. Kintu 3 mac baki óileyo, ibare to tuñí boiyare mari félai diya, hañdot gorí gorí loi zaibolla ibare faiyó. Edún racón besi besi Inglis foraiyó de. Íbaye cúndor mikká uggúa biya goráiyor ar bácon dór giyói. Kiyá maa baf no siné de? Allah no sinile maa baf no siné. Ibare zeén duniya cíkaiyó, duniyat zetodin asé, etodin asé de. Duniyattú zodi one hótom ói zagói, íte honikiyóre zodi fora, íte zodi sóri goré, hítar kessú jinis onor koborot no zaibo. Ítar yó laf no dibo, laf dibo mace 17,000. Dinor cíkka ziyán asé, yián zodi onor fuare do, one mori mottor fuare fuare, onor fuaye zedún fonná foraibo, sóri goribo, nomaz foraibo, dinor dawot dibo, hín beggún kiyamot aiyé foijjonto onor koborot zati táibo. Alhamdulillah, héilla binna hoiyó. Alhamdulillah. Hóde huzur, íte kiyamot foijjonto ká hoiyó, íte añí mori baade 20 bosór baade íte mori zaibo. Íte mori zaibo eri 20 bosór fán zedún fuaindóre foraiyé, zedún íbattún faida loiyé, hítara baade ítarattú ar hodin neille, ítarattú ar hodin neille, ene zat táibo kiyamot foijjonto. Bafo mori zaile ói, futo mori zaile ói, fute cíkaiyé de, ítara yó mori zaile ói, ítara hodinore cíkai giyé de, ítara to asé, ítarattú ar hodine cíkke ene ene kiyamot foijjonto koborot zati táibo. Hono mikká endilla fúinno niya? ABCD foijjé, ek sunni, ek sunni ne ki faiyé? Asé né hono? Kaaj, yiánore hekarot goridde no, astagfirullah. Yián laibo hámaka. Agottú mukoddom din cíko. Onor fuare uggúa sura Fatiha uá cúddo gorí no zane, kintu English ot hotá hoi zane. Bekar he. Bekar. One kaji kaku foraiyó ni. Kintu uggwá abas aiyé diba ki? Bekar hoiyé de lofzó íba. Ó to, untu gail der duwa moloi ólore endilla gail der fán laf diya. Ki hoiyé de fora ki? Endilla hono oinno elóm, dini elóm bade, Kuranor elóm bade, oinno elóm foille neki lekibo, endilla hono mikká proman nai. Nai. Kintu onor dini elóm zodi foro, híbar maze zai Kuranor elómor maze ki asé de sowab soya. Uggwá hadisot Rosule hoó, Tirmizi Corifor rewayot, 2905 hadis nombor. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Ze hono kiyé zodi Kuranottún uggwá horof fore de óile, howa horof bole? Uggwá horof. فله به حسنة. Yíanolla híballa neki asé. والحسنة بعشر أمثالها. Uggwá horofor maze 10cán neki. لا أقول ألف لام ميم حرف. Nobi alaihissalam hoódde alif lam mim en hoi zodi hone ki hoó, hín tinuwa mili uggwá horof no, 10cán no. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Alif uggwá horof, lam uggwá horof, mim uggwá horof. Tóile tin horofor maze tin doce hoto? 30cán. COW ko 30cán asé né? Nai. Yíane faida dibo de onore, duniyait tó, akératot tó. Onor fuar hókkán one adai goijjó fán óibo. Fuaindor kessú hók asé, ín onor adai gora foribo. Dinor cikká age. سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم. Onora aijja, onora aijja aré siniba. Ki gori uggwá abas aiccé, milot dui bar añár fosibo. Añí minge mikká manúic no, ar hana aga ura táki. Sóke yó dekí abar. Ere bútore hone buzer, hone no buzer, añí direct ehón dóri di faijjum. Cúru óite céc foijjonto hone háziri di faribo, añí zeén hoiyí eén, hotá ín beggún, eén manúic ere asé, alhamdulillah. Ar hodine cúru óite céc foijjonto ki hoór hoi no fare, eén abas fúner de demak ere nai. Bout dhoilla báfi feler ere bútore bútore. Hotá ene muk lorer de dekír de, hotá no buzer. Fúnar maze yó bout kisim fúna asé. Háiri hoito saidde no. Tóile سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے شبہ وجوہ علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ Elóm nai de óile, dini elóm nai de óile, íbare ene manúic hoi fariba de, íbar bútore manucikota nai. Ene gasór nam uggwá gas hoi fariba de, íbar bútore hakikot nai. Saadat, siyadat beggún cíkaibo de, cúdu matro ekmatro dini elome. Baki tá hoiyé de uwá, yián to hádisot asé, uggwá ceer fúnai. رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. 500 tiañ, 1000 tiañ dóre didi fanna foraiyó de, hín fana ói zaiboi, fana mani te morile mottor céc. ABCD moille mottor céc. Kintu dini elóm, Kurani elóm hoódde yián honodino no moribo. Zinda táibo. Yián more de jinis no. Abe hayat hoódde yián. Añí to moksod ín no. Tóile koumoré gulam banaito mone hoódde óile, dinottú dure gora foredde óile, gunát bazai don, Allah naraz ói zailoi, koum íba nizoré nize háraf ói zailoi, ar ítara cánti faibo? Mato na ze. Age accíl de houk base, ya maze hále hodin boiyóre ze musibot ín zagói, zulum baredde né homedde? Baredde. Aró baribo. Mosjid madrasattú zoto manúic dur óibo, toto manúic homi zaiboi, toto aró ocánti bec bari zaiboi. Allahu Akbar. Tóile ze koumoré gulam banaitó mone hoó, e koumor mazé ar hokkán ham salu gorá foribó de, arekkán ki? Elómdar uiththó no dibo. Ín beggún añárattú salu ói giyói né ze? Ói giyói. Hínottún añára opposite ki goijjúm? Añáráre kafer óle dhoraité, añáráre zine ehsáni gorér, añár góror muúntu aiyai tóler, íin tó añárar ducmon, kintu añára ítararé dustó buzír, asóle dustó no, ducmon. Íin añárar hótin. Hótin mani, age hótin nan buzái dini, yárfore ítara dhoraité añárattú ki gorá foribó de, yían lami. Aññí aijjó waásot, waás goríbolla foijjílam de ayat hádis ín uggúa no hoi. Ín cún cún aññí zar gorí hoibar niyot nái. Ki hoiyé de fara ki? Eé, hótin. Tará añárar ki? Hótin. Hótin mani, hótin mani sóiya mesal dile buzíba. Onorar farar mazé uggúa mosolon asé de uggúa Solim. Ki nam? Solimottu asé de duwá bou. Dinúwa fuañti, uggúattún uggúa uggúa fua asé, dinúwa dudor. Ere bútore zodi dóro Sokina adde Zorina. Solimor bou Sokina adde Zorina. Ere bútottu zodi Zorina mori zagói, Zorinar dudor fua íba falibo hone? Amar dekó, Sokinaye falibo. Sokinaye Zorinar fua faler. Ehón tóile nizottú uggúa asé, ar uggúa har asé? Hótinor uggúa asé, Zorinar uggúa asé. Fua óiye bettú ya. Duwá fua óiye ere bútore nizor zibá feçor fut asé, cúddor fua, híbare honódin kulot uddá no lo, híbare ador no dahá, híbare cúndor gorí uçánot mai de, za, en hoi uçánot mai de, fua mone hoó de en gorí. Hótinor zibá asé, íba kulot loi sob somoi rate dine boi táke. Kela zodi uggúa dile nizor cúddor guare, hótinor guare tinnúa hába, hótinor guare cumma zodi 10cúa dile nizor guare uggúa de de. Ador hare beci gore? Hótinor guare beci gore. Hótinor guare ador muhábbot beci gore. Sára duniyait mochúr ói giyói. Hóde Solimor bou Zorinar fua Sokina kene engom. Kiyá kengom de? Óde Zorina hótinor zeré fua, hótinor fua. Kulottú no ere enke muhábbot gore. Hótin sai ógoi Sokina biri basi, enke gom. Hótinor fuare faledde, nizor fuare felai dijje. Hótinor fuare kulottú no ere. Maincé íbar tarif goríbo né bonnai goríbo? Tarif goríbo né bonnai goríbo? Tarif goríbo. Gorér tarif. Tarif kintu Sokina bi hondilla de yián maincé no zanileyó íbar bondúye zane. Hóbor yián zaite zaite íbar bandóbi Hasina dóro na íba. Hasina biye fúinne. Hóde bazi inde Sokina bi gom ói giyé buli hóde inde bul hotá. Añí íbare siní. Íba ene tailla mailla hóraf no. Bout furan hóraf, ín original hóraf. Íba gom óibo hoilé añáttu biccác no lage, añí zai fusár gorí. Hasina bi duri duri ai. Fusár gorér Sokina hátottún, e Sokina bi, tui bóle beci gom ói giyós goi. Tor nam agagura mochúr ói giyói. Hótinor fua bóle kulottú no eros. Ói né ki? Toi bondú hísabe hámaka to hoi fela forer. Sokina biye zanai de, ó bandóbi Hasina, tui fúinnot de yián thík, kintu asolor mazé añí muhábbot gorí kulottú no eridde no. Añár moksód tán manúic ókkole no zane fán, bútore bútore pelain óibo de arekkán, uottú maincé tarif gore fán, bútore moksód arekkán fán, yián kintu maincé no zane. Hondilla íba? Hondilla íba? Hondilla goríyore moksód ki? Hóde aró dekót dibar aró 2 bosór anik rakíyum kulot. Kiyá 2 bosór ká rakíti? Tottú ki moksód táibo bazi tui? Cóitanor ma no ni? Hó. Juab der Sokina tui. Juab der de. Hóde íbare zodi añí ekká gorí hañdileyó duniyair maincé bonnai goríbo, Sokina bi hondilla hóraf maiyafua sówa. Hótinor fuare dei no fare, mare, dóre, kessú no goilleyó. Kiyá? Hótinor fua de tálla.